Мария Турек районысы ӱдырамаш-влакын форумышт эртен тудо латкумшы гана лийын да еш идалыклан Мария Турек районын шӱдӧ ияш лӱмгечыжлан пӧлеклалтын. Ӱдырамаш мер да политика, экономика, социал чыла аланыштат чолгалыкыштым ончыкта. Лач тыгай-влакым форум чумырен. Тушто ӱдырамаш-влак деч посна районым чапландарыше еш-влакым саламленыт. Ӱдырамаш илышын пеледышыже маныт калыкыште, лач ӱдырамаш кажныжлан ош тӱням пӧлекла. Нуным да еш-влакым чапландарен, Мария Турек поселкышто традицийым аралена, Российым вияҥдена лӱман форум эртен. Тушто элыштына ӱдырамашын верже, тукым гыч тукымыш куснышо ак шотышто задач-влак да тудым кузе рашемдыман, район вияҥжым манын мом эше ыштыман, тиде да моло нергенат кутыреныт. Темы всех форумов. Кажне ийын форумын темыже тӱрлӧ, но нуным икте уша. Тиде ӱдырамашын илышыште верже, тудын ончылно шындыме задача да кузе шоктен толеш, кӧ ӱдырамашлан полша да могай пашаште эше тудлан вияҥаш кӱлеш. Производство, мер сомылышто, ешыште, волонтер пашаште чолгалыкым ончыктышо ӱдырамаш-влакым, тыгак СВО участник-влакын аваштым саламленна. Мари Турек районысы ӱдырамаш-влакын форумышт коктыжым латкокымшы ийыште шочын. Кажне ийын тушко кум тӱжем наре еҥ ушна. Тиде кечын шуко шочшан авам мер илышыште чолга ӱдырамаш-влакым саламленыт. Мари Элысе туныктыш да шанчы министр Лариса Ревуцкая регион вуйлатышын саламлыме мутшым лудын пуэн. Нет такой сферы деятельности, которая была бы не по силам женщинам. Представительницы прекрасного пола двигают нашу республику вперед. Тиде кечын Ида Ивановна Крылован лӱмжым нумалше премийын лауреатше-влакым палемденыт. Тыгайже районышто кумло индеше. Ида Крылован лӱмжым нумалше премийым кажне ийын кум ӱдырамашлан кучыктат. Тений Мари Белямыр, Мари Пылмарев школын директоржо, специальный сарзе операций участникын аваже Елена Минина, Мари Турек поселкысо йоча сымыктыш школын туныктышыжо Валентина Филиппова, пашан ветеранже шуко шочшан ава, ош Мари Чумари Верысе Мари Юмаила ушемын еҥже Тамара Тихонова. Тиде мыланем бик куатым пуа, ман шонем. И умбакыжымат мыланем паша ышташлан, ялмари калыктен пырля-пырля келшен илашлан, тажалыкым пуэн шогыжо, тыгакак баш-баш келшен, икте-весым умылен, йӧратен, чаманен, аклен илаш умбакыжым. Полша, илыш вийым пуа, ман шонем. Уна-шамычым башлина, школы гычын ученик-влак мият мемнан деке, нуным тоже тыгакак уна ыштена, вара кӧ ончычын колхозышто пырля паша ыштыш. Паша еҥ-влакым погайна каждын шкенан дене тыште Ошмари Чимари ушем музейыштына и баш ужмашым эрештена. Форумышто кужу жап пырля икте-весылан полшен илыше ешым саламленыт. Тау мутым паша династиям, а тиде туныктышо медицина да елозанлык аланышто шуйышо-влаклан каласеныт. Организатор-влакын палемдымышт почеш латкум ий жапыште форум чолга ӱдырамаш-влакым почаш, да нунын пашаштышт вияҥаш полшен. Вет лач тыште ушынымаш шочеш, да икте-весе дене кутырен, паша опыт дене пайлалташ лиеш, проблема-влакым рашемдаш йӧн лектеш. Мари Турек район ончыкыжымат тыгай чапланышым ӱдырамаш да еш-влак дене кугешнаш да палдараш тӱҥалеш.